Hola, buenas, soy Julio Garzón y mi pregunta es, ¿cómo sueña un ciego? Bueno, una persona ciega sueña como vive. Entonces, igual que tú percibes la realidad de una manera cuando estás despierto, pues por la noche también tienes tus experiencias y tus sueños utilizando los mismos patrones. Cuestiones diferentes si la ceguera es de nacimiento o si es sobrevenida. En el caso primero, pues la persona, como he dicho, sueña como igual que cuando vive y está despierto. Y en el caso de personas con ceguera sobrevenida, es decir, a raíz de un accidente o enfermedad y demás, sí que es cierto que aún mantienen los recuerdos visuales. Entonces es muy curioso porque viene a ser una mezcla. Es decir, sueñas como que no ves, pero estás viendo, ¿no? Muy sinestésico, muy curioso.